Jadi gini, anak-anak sekarang yang umurnya belasan tahun, 20-an tahun itu tiba-tiba mengalami kehidupan yang sudah sangat maju dalam arti komunikasi dan informasi. Kalau zaman dulu kan belum ada potret, belum ada percetakan, itu tadi yang menggedok tular. Setelah itu mulai ada percetakan kecil, gawe kaya buletin kae, engko digandakan piro, sing ngerti ya kira-kira meng sejumlah orang yang digandakan itu. Bar kuwi ono mesin cetak sampai tingkat offset di mana satu hari bisa mencetak bisa 100.000, 200.000 sehingga yang baca 200.000. Jadi biyen ki untuk moco kuwi kudu ngenteni wartawane golek berita, wartawane nulis, terus digawa nang percetakannya nyetak, terus baru kuwi lagi diiderke ning dalan ning omah-omah lagi iso maca. Saiki wis ora. Saiki ora perlu ngenteni percetakan, wis ora nggo percetakan. Saiki iki jenenge online. Online iki pokoke kowe setiap orang kowe dadi redaksi, kowe dadi wartawan saiki. Kowe arep umum apa wae langsung. Kowe arep ngomong apa-apa wae nggak langsung, kan gitu. Jadi ini yang namanya online. Kalau dulu hanya radio, hanya suara yang bisa online. Aja dirungokke ning ngendi-ngendi. Ning saiki iso diwaca, apa wae sing iso diwaca, iso didelok gambare, iso online kabeh. Jadi sekarang itu dilihat dari sudut kemajuan sangat maju, dilihat dari sudut bahaya komunikasi dan akhlak sangat bahaya. Sebab setiap orang tidak punya pertimbangan ketika dia memberi informasi maupun ketika dia menerima informasi. Nah, Mas Helmi, sekarang saran utama kita adalah mbok dikecapi, mbok difilter, mbok disaring. Masalahnya piye carane nyaring, mungkin ya ora duwe saringan. Nek ana berita A iki jebul ibune bapake biyen PKI misalnya, kuwi carane ngerti iya apa ora iki piye? Nek arep dianggap ora iya, nek ora iya, nek ora nek iya piye? Nek arep dianggap iya iya, nek iya, nek ora piye? Kita berada di tengah-tengah, kan gitu. Satu-satunya jalan sebenarnya adalah penelitian. Kalau dulu koran itu punya persyaratan-persyaratan sehingga kalau dimuat oleh dia itu berarti relatif 70%, 80% mesti benar. Sekarang tidak ada verifikasinya. Saiki ora ana filtere, dadi apa wae iso diomongke, iso diumumke. Bahkan disengaja untuk memprovokasi masyarakat juga bisa. Tentu tidak bisa disaring. Nah, gue caranya bendino nyaring piye? Misalnya apa wis? Contoh berita di medsos misalnya apa, Mas? Kasih contoh satu. Apa wis? Ya karangan bunga kan wis cedol, ora perlu difilter pancen ono. Utawa nek karangan bunga arep ya apa ora ya kowe nang Jakarta ndelok nang balai kota di kantornya Ahok bener nggak ada karangan bunga kan begitu. Dan kan harus diriset, harus diselidiki, harus ainul yakin kan gitu, harus dilihat. Nah, sangat banyak berita-berita yang kita tidak mungkin ainul yakin, orang mungkin riset. Misalnya nek ado sing ado-ado Erdogan ki apik apa ora to jane, kowe carane ndelok piye? Carane kowe nyelidiki piye? Apa nang Turki gue? Kan ada metodologi, ada cara menganalisa sesuatu dan kita tidak punya semua itu. Apa meneh wong awam kaya kita semua tidak punya cara. Jadi kita tidak punya cara ilmiah, cara intelektual untuk memfilter atau untuk menyaring berita-berita itu. Maka menurut saya ada beberapa metode yang di atas itu. Siji filternya apa? Aku iki melu-melu, aku iki terkait ora karo masalah iki. Ngopo to aku iki melu-melu wong aku ora ono hubungane kok. Ngopo dadak aku ngomong ya apa ora, wong padha ora ngertine. Ya ora? Aku ngopo kerengan soal Ahok karo Anies wong kuwi wong Kudus. Gitu loh. Itu salah satu jenis filternya adalah Anda terkait apa tidak dengan berita itu. Kalau enggak, lama pokok urus. Apa meneh kok nganti berdebat karo kanca-kancane. Ngopo lho kowe berdebat tentang hal-hal sing jane dudu urusanmu.
Maka di situ diperlukan orang berpuasa, menahan diri kan gitu. Terus apa meneh? Piye carane kowe ngerti? Ki PKI bangkit tenan porai carane kowe ngerti piye? Carane kowe ngerti ki piye? Endi faktane? Nek kowe golek dhewe bendina ada berapa berita tiap hari di handphone Anda? Misalnya sing serem-serem 5 misalnya, sing berita yang agak umum 10 nganti 15 misalnya. Kan setiap berita itu, setiap informasi itu harus Anda recheck. Terus piye cara nge-recheck? Kayak kapan lemu nyambut gawe? Jadi sebenarnya kalau Anda tahu saya tidak masuk medsos. Saya masuk internet itu tentang saya tidak akan menyerap apa-apa dari internet. Kejopo data Kiai Jalil sopo tak doleki ngono tok. Ning berdasarkan kebutuhan saya tidak mau didatangi apa-apa sing ora cetha. Aku nek arep golek aku golek. Aku mlebu internet aku golek. Misale Arya Penangsang mati tahun piro? Ya. Apa jenenge kerise sing nyudet? Setan kober sing nyudet ususe dhewe kuwi tahun piro? Aku golek ning internet. Gitu ya. Aku sing jadi subjek. Jadi teman-teman sekalian, prinsip dasar soal informasi dan komunikasi itu adalah kowe iki subjek apa objek? Kamu objek dari informasi atau kamu subjeknya? Kowe yang ditimpa atau yang menimpa? Ngerti maksudnya? Kowe lak mung mangap to dicuri to. Lah kok gelem kowe? Kudune kowe sing ngidoni. Nggih mboten? Aku sing ngidoni, aku ora tau maca. Aku ora tau maca internet, aku kejaba sing tak doleki. Ning ora gelem aku moro-moro dikongkon ngombe iki ngopo. Ora. Jadi Anda subjek apa objek? Anda fa'il atau maf'ul? Gitu aja. Menurut saya tolong jadi fa'il, jangan jadi maf'ul. Jangan jadi orang yang ditimpa informasi tiap hari. Wong Anda tidak punya filter untuk mengetahui ini bener apa salah. Akhirnya kowe meng inja akum fasikum binaba'in fatabayanu antusibu qauman bijalah wa tusibihu ala ma fa'altum nadimin. Kan begitu. Kalau ada orang fasik datang dalam tanda petik membawa berita, kamu harus check and recheck, harus tabayun supaya kamu tidak menimpakan kebodohan kepada suatu kaum. Gitu ya Bib ya. Nah caranya check and recheck ya apa? Lah ngerti piye kan ra iso. Nah aku mau terlibat tak nganggo rasaku dhewe, pertama nganggo akalku cocok ora ya, mosok ngene ora wis. Utawa aku ora urusan karo iki. Aku iki urusan karo Gusti Allah, aku gawe apik sak iso-isoku mung kuwi tok. Perkara kae monggo, aku ora melu-melu aku mau berdebat soal kuwi. Mung saiki kok seneng rasan-rasan, seneng berdebat kerengan untuk hal-hal sing nek jarane Habib Anis upile kere. Bertengkar untuk ngurusi upile kere, wis upil kere bisa gitu. Jadi satu soal fa'il dan maf'ul. Anda tahu saya tidak punya akun Facebook, saya tidak punya akun Twitter, saya hanya punya yang official, yang resmi itu caknun.com. Itu pun saya tidak membaca, itu urusannya teman-teman di belakang. Semua omongan saya dimuat di situ, tulisan saya dimuat di situ, tetapi tidak membuka dialog. Kowe gelem panganan ra gelem buangen ngono tok. Wong dialog padha-padha ora sehate. Wong kowe iki ora gelem, kowe iki mengso buntut sing kok delok. Nek ana sapi kowe ngesir buntute kok ketok, sapine kok culke. Lak ngono ta wong saiki iki. Medsos iki isine mengso buntut kabeh. Dan aku ora melu-melu kuwi. Maka saya tidak punya akun Facebook. Kalau ada nama saya di Facebook itu bukan saya. Ada sekitar 26 Facebook pakai nama saya. Ya. Tapi aku ora ngerti kuwi dan aku ya ora nesu ben sak karepmu, Monggo, sak karepmu. Aku dudu wekku, aku urusanmu ora karo aku ning karo sing duwe aku. Ngono nek aku ora masalah. Kok elek-elek aku ya ora masalah. Wong aku ora urusan karo aku urusan karo Gusti Allahku, kan gitu. Itu ya. Terus jadi subjek objek. Anda kalau bisa jadi subjek, Anda harus jadi subjek informasi, bukan objek informasi.
Anda jangan keliru bangga, wah aku saiki wis ngerti iki. Lho kowe iki mung dikandani, kudune kowe sing ngandani kok. Nek aku sing ngandani ngene, aku nulis ngene, aku ngomong ngene. Dunya sak karepmu kok trimo monggo ora kok trimo monggo. Ngono nek aku, ya. Maka saya tidak pernah aktif di situ. Tidak pernah di internet itu tidak pernah. Tur aku ora maca. Begitu ada tulisan tentang MH Ainun Najib tak pindah. Mau aku mau awak dewe. Aku bukan penontonnya MH. Mau aku mau tentang MH aku mau. Gitu loh. Jadi aku dewe mau raiku lah. Kok kowe gelem maca raiku. Gitu ya teman sekalian ya. Mbok yang punya harga diri, mbok yang punya skala prioritas iki penting orang kowe gitu ya. Nek ora penting ngopo lho kowe ngurusi. Wong kowe ya ora iso nyelidiki kok. Erdogan kowe ya ora ngerti, Trump jane piye kowe ya ora ngerti. Dan tidak ada jalan untuk mengerti. Kalau kamu bilang ini hoax, loh iya nek hoax, nek orang. Pemerintah pun tidak ngerti teman-teman sekalian. Pemerintah itu menganggap itu hoax apa tidak, itu dasarnya cuman merugikan dia apa tidak. Kalau merugikan dia disebut hoax. Jadi tidak objektif juga. Jadi nek ono saiki dihukum mergo medsos, itu mergo melanggar kepentingan pemerintah ning ngono tok. Jadi itu juga subjektif. Kowe aja gelem, kowe kudu duwe kemandirian. Nah, di luar level solusi memfilter secara informasi intelektual, kemudian kamu pakai skala prioritas, kuwi penting ora dinggo aku, ngopo aku nek ora penting kok aku melu-melu. Di atas itu Anda berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an itu Allah menghadirkan dirinya sebagai yang maha memberi kabar, Al-Khabir. Ya, nek jen kowe serius soal iki, Al-Khabir itu selalu didahului oleh satu dari tiga sifat yang lain. Hakimul Khabir, Latiful Khabir, Alimul Khabir. Tiga itu. Ini pelajaran apa sebabnya Khabir kok digadukke karo Hakim? Berarti kue kudu akurat. Nek ora tenanan, nek ora jernih kebenarannya rasa kok enggo. Harus Hakim. Hakim itu maha akurat, maha presisi. Jadi titis kuwi sing bener. Nek ngene-ngene iki urung karan bener kan itu. Makanya Al-Hakim, Al-Khabir. Terus ada Latiful Khabir. Latiful Khabir artinya kowe kudu ndelok driji iki ora mung ketok driji. Kowe kudu iso ndelok getihe, ya ta? Ana getihe lho jero. Apa meneh? Sarafnya kayak kudu iso kok delok sel-selnya apa meneh tulangnya sampai proton elektron atomnya semua kamu lihat. Jadi kalau kamu melihat sesuatu harus lembut, iso kok delok nganti jerone. Kowe ndelok omah aja ndelok cete tok, sing kok delok ning cete karo bentuke. Kowe ora tau ndelok core, ora tau ndelok apa jenenge sing disawang lak mung sing ketok ngono tok. Itu termasuk kowe nang Borobudur sing kok delok aja sing ketok, kuwi kudu ndelok nisore sing ketok kuwi. Nek kowe pancen arep dadi wong sing duwe ilmu tenan, duwe kejernihan hidup tenan. Itu. Nah, nek sing paling gampang ya kowe wilitan. Sak iso-isomu, sak eling-elingmu. Tadi kan ada pengawalnya Al-Khabir. Al-Khabir yang maha mengabarkan. Jadi ono Hakim, ono Alim, ono Latif. Jadi bar salat kok cicil wae ping 5, ping 7, apa ping 9. Ya Latif, ya Khabir, ya Hakim, ya Khabir, ya Alim, ya Khabir. Ngono lho. Kok balik-balik ora apa-apa. Ya Latif, ya Khabir, ya Alim, ya Khabir, ya Hakim, ya Khabir. Kui akan membuat malaikat melindungimu dari hal-hal yang berbahaya bagimu melalui informasi-informasi itu. Malaikat akan bekerja untuk ikut memfilter. Gelem ora kowe? Aku iki ora tau nyapa malaikatmu. Kok sapa no? Assalamualaikum ben esuk ngono kae ya. Sapa nen kiwa tengen ngarep mburi disapa? Wong ngawal kowe terus kok ora tau disapa. Kayak kesepian sok sambat aku. Nah bocah-bocah ora tau nyapa kula ya, Cak. Badan pekok ngono aku to. Jan ra ketok sing disawang ning duit tok. Kan gitu, ora tau ndelok sing rada alus, Al-Latif ya to.
Makanya belajarnya melihat yang lembut, sing ora kasat mata ya kudu kok delok, sing sir itu artinya yang rahasia harus kamu lihat juga. Jadi ada yang tersembunyi, nek bahasa Indonesia ada yang tersurat, ada yang tersirat. Kamu jangan hanya membaca yang tersurat, tapi juga yang tersirat. Harus membiasakan diri itu. Maka insya Allah meskipun kita tidak pakai menyelidiki dan meriset bahan-bahan yang diinformasikan itu, kita akan diselamatkan oleh Allah dengan terus-menerus menjalankan disiplin untuk terus-menerus lembut, jernih, akurat, al-hakim, al-latif maupun al-alim. Al-alim itu artinya ngerti tenang. Anda makan nasi ya, itu karena yakin bahwa itu nasi ya. Kalau Anda tidak yakin, kamu makan enggak? Bahwa kamu tidak yakin ini nasi po katul po plastik ya, nek orang yakin kok pangan tuh. Kenapa sekarang kalau medsos kamu tidak yakin langsung kamu makan? Wong kowe ora ngerti tenan piye apa ora kok pangan. Karena kowe mangan sego, kowe nek kowe cetha bojomu kok jak turu, ning ora cetha kok jak ra. Ya gumantung ngono to. Kan harus jelas dulu Mas. Ngombe nek pancen iki banyu tak ombe. Nek aku yakin to kudu yakin dan punya pengetahuan, punya iman sama punya ilmu. Kalau tidak punya iman dan ilmu terhadap sesuatu hal, jangan dilakukan. Nah, terhadap medsos, wong kira duwe ilmu, kok kowe mengimani? Nek mengimani ya mengimani Allah, jangan mengimani sesuatu yang kalau bukan Allah kamu tempuh dengan ilmu. Kalau Allah kamu tidak bisa tempuh dengan ilmu, langsung beriman. Tapi kalau barang, benda, kehidupan dunia tempuh dengan ilmu. Kalau sudah tidak mampu dengan ilmu, baru berlindung kepada iman kepada Allah. Ojo njur langsung kok imani sesuatu yang kamu tidak mengetahuinya. Makanya alimul khabir, latiful khabir, hakimul khabir. Kira-kira ngoten nggih Gus. Ini tapi yang bocah-bocah seneng nggak kan menikmati, seneng nggak caca gitu. Tak dongake meskipun Anda terjebak dan terserap oleh berbagai macam informasi yang tidak jelas di medsos, tak dongake tetap suatu hari Anda akan husnul khotimah di bidang itu, tetap diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Piye meneh wong angel dialangi wong saiki iki karo ndodok ngising iki maca browsing kita betul. Ya tak karo ngising ngene apa. Ya ra. Jadi sekarang sudah masuk ke rumah kita, masuk ke WC kita, masuk ke tempat tidur kita. Sampai ada seorang suami yang kagum kepada istrinya karena wajahnya bercahaya di dalam selimut. Ya toh, ana ta cerita kuwi ning WA. Terus dia tanya bersama Pak Kiai, tadi malam itu Masya Allah saya tuh lihat istri saya itu kan sekarang rajin sholat. Semalam tuh di dalam mukenanya itu wajahnya bercahaya. Itu. Jadi bar sholat kayak tutupan mukena kayak biar nungguin. Terus dari ustadz ora gue lagi WA-an. Jadi cahaya dari layar handphone itu memantul ya, memancar ke wajahnya, jadi kayak bercahaya kayak gitu. Gitu ya sekalian ya.